Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Президенты ног указтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ауагъта цалдӕр фембӕлды. Ног уазӕгдоны арӕзтады тыххӕй дзырд цыд президенты сӕргълӕудӕй ӕмбырды. Паддзахадон къазнамӕ акцизон хъалонтӕ фидыны фӕдыл бӕрндзинад цы органтӕ хӕссынц, уыдон хъуамӕ ӕмгуыст кӕной. Абон сихормӕ ввахс Уӕлвӕткон уавӕрты министрады радгӕс хаймӕ бадзырдӕуыд, зӕгъгӕ Цхинвалы районы Уанаты хъӕуы цӕугӕдоны бахауд ӕвзонг адӕймаг. Ӕвӕстиатӕй бынатмӕ ацыд ирвӕзынгӕнджыты оперативон къорд ӕмӕ тагъд ӕххуыс. Лӕппу нал фервӕзт. Йӕ мӕрдон буар ын донбылмӕ раппӕрста Дменисы хиды цур. Агурӕг рацыдыстӕм мах дун-дунӕн ӕмӕ фӕкастыстӕм мӕнӕ дмениссӕгтӕ бынӕттонтӕ доны былмӕ снӕртӕ сты. Мӕнӕн фӕдисӕг балыгъдысты схабатыл мӕгӕн кӕйдӕр донраласӕг. Мӕнемӕ алыгъдысты дон дӕр. Мӕ дон дих кодта мӕ уый фӕрцы уыдон сты цинӕртӕ, махмӕ бынӕттон хӕстӕгтӕ. Президент Бибылты Анатолийы указмӕ гӕсгӕ Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Рустем сӕрибаргонд ӕрцыд йӕ куысты бынатӕй ӕмӕ дзы нысангонд ӕрцыд Гӕбӕраты Инал. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий Владислав Сурковӕн базонгӕ кодта парламенты ног сӕрдар Гасситы Петры. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ Гасситы Петры сӕвзӕрстой депутаттӕ. Йӕ фарс балӕууыдысты канд Иугонд Ирыстоны уӕнгтӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ партиты уӕнгтӕ дӕр. Владислав Сурков банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны сфидар уникалон уавӕр. Парламенты депутатты фылдӕр хай кӕй сты президенты хъуыдыйы фарс. Уый фӕстиуӕгӕн ӕхцондзинад исӕн ис хицауады ӕппӕт къабӕзты иумиаг куыстӕй. Гасситы Петр дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон йӕ райрӕзтӕн цы фӕдыздӕхӕн равзӕрста, уыцы хъуыддаджы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ парламент кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕндзысты алыварсонӕй, сӕ нывӕзтытӕ сӕххӕст кӕныны хъуыддаджы. Цхинвалы Джиоты Аланы проспектыл арӕзт цӕуы аргъуан. Арӕзтад бабӕрӕг кодтой президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Владислав Сурков. Бабӕрӕг ма кодтой университеты ног бӕстыхай дӕр. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой Цхинвалы уырыссаг чырыстон аргъуаны арӕзтад. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчер ӕрӕмбырдӕвджытӕн ныфс бавӕрдта, аргъуан арӕзт кӕй фӕуыдзӕн дыууӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ, йӕ къултӕ ныв кӕныны куыст та ахӕсдзӕн афӕдзы онг. Арӕзтад райдыдта ивгъуыд аз октябры мӕйы. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчер куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ хъахъхъӕд ӕрцыдысты ӕппӕт технологитӕ дӕр. Къултыл ныв кӕндзысты хуыздӕр дӕснытӕ, кӕцытӕ ахӕм объекттӕ цӕттӕ кодтой Уӕрӕсейы. Нареканий нет, подрядчиком мы довольны. Пока, значит, цели и задачи не отступает проект, закончить то, что мы начали. Согласен. И когда мы уже закончим, в перспективе потом уже будем двигаться дальше. Уӕрӕсейы Федерацийы президент ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурков бузныджы ныхӕстӕ загъта аразджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзтады темтӕм гӕсгӕ зӕгъӕн ис, уыдонӕй алчидӕр йӕ куыстмӕ кӕй равдыста бӕрнон ахаст. Делегацийы уӕнгтӕ президенты сӕргълӕудӕй бабӕрӕг кодтой паддзахадон университеты арӕзтад дӕр. Ам куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Аразджытӕ фӕнд кодтой объекттӕ ӕмгъуыдӕй раздӕр эксплуатацимӕ раттын, фӕлӕ боныгъӕды фӕстиуӕгӕн ацы хъуыддаг саразын нӕ бантыст ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ арӕзтад ахӕсдзӕн азы кӕронмӕ. Президент Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕйраг объект афоныл раттын нӕ, фӕлӕ куыстыты гъӕд. И не только погода, я ему сказал, никуда не спешить, делайте качественно, и пусть это будет как теперь. Ну, правильно. Да. Или не так? Самое большое спасибо скажу потом, когда закончите. Да. С Божьей помощью, да. Подрядчик дӕр ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыст дӕр конд цӕуынц гъӕдджынӕй. Косы Зӕринӕ Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Президент ӕмбырд ауагъта хицауады ног уӕнгтӕн. Ӕмбырды хайад райста Уӕрӕсейы президенты ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурков дӕр. Фыццаг рады уал паддзахады сӕргълӕууӕг Владислав Сурковӕн базонгӕ кодта ног министртӕ. Министрадты фылдӕрӕн, уӕлдайдӕр та сӕ сӕйрагдӕртӕн нысангонд ӕрцыдысты ног къухдариуӕггӕнджытӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатолий хицауады ног уӕнгтимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ног снысангонд министрты базонгӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурковимӕ. Алы ног къухдариуӕггӕнӕджы дӕр зонгӕ кодта сӕрмагондӕй. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдонӕй алчидӕр у йӕ куысты дӕсны ӕмӕ йӕ ныфс ис, ног министртӕ кӕй нӕ фӕмӕнг кӕндзысты се ууӕнк ӕмӕ сын республикӕйы къух къухдариуӕгад ӕмӕ адӕм сӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдзысты, уыдон кӕй ӕххӕст кӕндзысты цӕсгомджынӕй. Практически все министры назначены. Осталось несколько министров, которые будут, конечно, тоже назначены. Но основные, скажем так, именно экономический блок, социальный блок, практически он весь готов. В принципе, нас интересует именно на сегодняшний день блок, который будет отвечать и за экономическое развитие, блок, который будет отвечать за строительство объектов. И, конечно же, финансовая составляющая, без сомнения, самое главное. Вот эти ключевые фигуры, они есть. Вот я согласен с президентом, что не надо делить на старую и новую команду ни в коем случае, но тем не менее я хочу отдельно спасибо тоже сказать тем, кто здесь присутствует, уже работал с нами, правительство, это Эрик Георгиевич, мы с ним взаимодействовали, и, конечно, Аза Константиновна, и, конечно, Эдуард Николаевич. Ну, конечно, я также приветствую всех коллег, которые назначены сейчас. Эти посты вы тоже люди с опытом, тоже принимали участие в этой работе на других позициях просто. Вот, я очень рад. Это общая команда, которая вместе отвечает за конечный результат. Владислав Сурковы ӕрцыды фӕлгӕтты ма уагъд ӕрцыд ноджыдӕр иу фембӕлд. Оперативон ӕмбырд уагъд ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты иууыл стырдӕр арӕзтцӕуӕг объект Драмон театры арӕзтады цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕны татарстайнаг подрядон организаци. Сӕвзӕргӕ проблемӕтыл ӕрдзурыны нысанӕн нӕ республикӕмӕ хуынд ӕрцыд Республикӕ Татарстаны арӕзтады министр Ирек Файзуллин. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзтад кӕй ныддаргъ, уый раст нӕу, ӕмӕ ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр хъуамӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕуой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Мы все понимаем, насколько это важно, насколько на сегодняшний день это затянулось. Я разговаривал по телефону с президентом Татарстана Рустамом Нургалиевичем Миннихановым. Я коротко ему обрисовал ситуацию. И очень бы хотелось, чтобы мы сейчас поработали, очень так вникая во все проблемы и решили, в каких сроках и в каком графике мы все-таки укладываемся. Если не укладываемся, то почему? Если есть проблемы, как их устранить? Если есть, допустим, проблемы, связанные со стороны Южной Осетии, мы это можем прямо сейчас здесь решить. Все, что связано с проблемами Южной Осетии, со стороны Южной Осетии. Если есть определенные проблемы со стороны подрядчиков или там со стороны, в общем-то, Татарстана, то Рустам Нургалиевич заверил мне, что никаких проблем со стороны Республики Татарстан не будет. Паддзахадон драмон театры арӕзтады фарстыты фӕдыл ӕмбырд адарддӕргонд ӕрцыд ӕхгӕд дуӕртты форматы. Тедеты Роза, Коцты Аидӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы нӕй нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг уазӕгдӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ уынаффӕгонд ӕрцыд ног уазӕгдон саразын. Уый арӕзт ӕрцӕудзӕн уазӕгдон Ирыстоны бынаты. Нӕ республикӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ног уазӕгдоны арӕзтад, банысан кодта президент Бибылты Анатоли. Горӕты цы уазӕгдӕттӕ ис, уыдон дзуапп нӕ дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ног уазӕгдоны арӕзтад. Ацы позици Бибылты Анатоли фехъусын кодта ӕмбырды уазӕгдон Ирыстоны бынаты ног бӕстыхай саразыны фарсты фӕдыл. В данном случае речь идет о четырехзвездочной гостинице. Мы поставили задачу подрядчикам, чтобы сохранить внешний вид, внешний облик этой гостиницы. А внутри делать так, чтобы и были номера люксовские, были там другие места, там ресторан хороший. Президент ӕмӕ Владислав Сурковӕн равдыстой уазӕгдоны проект, кӕцы сараздзӕн цӕгатирыстойнаг амалиуӕггӕнӕг Бердиаты Вадим. Владислав Сурковы хъуыдымӕ гӕсгӕ уазӕгдон ахъаз фӕуыдзӕн экономикон райрӕзтӕн. Гостиница дело далеко не пустяковая. На самом деле китайцы, когда вот у них развивалась, реформы развивали, чтобы инвестиции привлечь в регионы, они первым делом стали строить там отели. Даже еще там никого не было, они уже создавали для приезжих комфортные условия. На самом деле это не нужно недооценивать, я считаю, что это, как ни странно, вроде, ну, в конце концов, что такое гостиница, всего лишь один из объектов, но она может сыграть значительную роль в оживлении связей экономических, ну, с Россией прежде всего, и с бизнесом, да и с нашим правительством тоже, потому что, поверьте, и правительственной делегации гораздо легче собраться и приехать, если она знает, что здесь ее встретят комфортные условия. Это для людей это имеет значение, это важно. Где ты спишь, что ты ешь, пока решаешь свои вопросы. Но я думаю, что в будущем это начнет быть такой ниточкой для туристов, и постепенно мы сможем здесь развернуть среди ваших красот, так сказать, необходимую инфраструктуру. Мы должны превратить Цхинвал в красивый, небольшой, но очень красивый, симпатичный южный город. Он, собственно, таким был и таким было задуман предыдущими архитекторами. Надо сделать его еще лучше, чем он даже задуман. Уазӕгдон арӕзт цӕудзӕн инвестицион программӕйы фӕлгӕтты, фӕлӕ финансон фӕрӕзты иу хай бахӕсдзӕн инвестор, амалиуӕггӕнӕг Бердиаты Вадим. Предварительно договор частно-государственного партнерства уже подготовлен. В соответствии с этим договором соинвестор и будущий эксплуатант, он вкладывается в наполнение гостиницы мебелью и оборудованием. Заключен договор с проектной организацией «Геополис» и подготовлены проектные решения. И при этом на сегодняшний день проектировщики работают во взаимодействии с дизайнером, которого представил господин Бердиев. Дизайнер занимается дизайном, значит, внутреннего интерьера и дизайном фасада. Арӕзтады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтады фӕстӕ бӕстыхайӕ 25 азы дӕргъы арендӕйы хуызы пайда кӕндзӕн инвестор йӕхӕдӕг. Кроме тех налогов, которые на территории республики он будет оставлять, будет 15% с шестого года эксплуатации гостиницы, будет платиться государству 15% от прибыли. Но не менее ставки арендной платы за квадратный метр аренды государственного имущества. Вот на таких условиях они заходят. Полный проект гостиницы компании «Геополис» будет подготовлен до конца года. До конца года они должны получить уже положительное заключение государственной экспертизы. И строительство гостиницы должно начаться не позднее конца января, начала февраля 2018 года. Со сроком окончания в 2019 году, в конце 2019 года. Уымӕй уӕлдай ма уазӕгдоны ӕппынӕдзухӕй цӕры 16 бинонтӕ. Йӕ уӕлӕ ныхӕссы бӕстыхайы ис, уым та уӕвынад кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Уымӕ гӕсгӕ горӕты администраци рахаста фӕндон, цӕмӕй цӕрджытӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куыстуат ӕндӕр бынӕттӕм рахизын кӕной фыццӕгӕм августмӕ. Инвестор Бердиаты Вадим дӕр ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, сараздзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй арӕзтад фӕуа афоныл ӕмӕ куыстытӕ конд ӕрцӕуой гъӕдджынӕй. Амалиуӕггӕнӕгмӕ ис стыр фӕлтӕрддзинад уазӕгдӕтты арӕзтады куысты. Мы сегодня эксплуатируем два действующих четырехзвездочные гостиницы во Владикавказе с номерным фондом 34 и 3 звезды, тоже гостиница Владикавказ с номерным фондом 176. Там зал торжеств, рестораны и все такое. Постараемся оправдать доверие. Сейчас еще одновременно во Владикавказе мы вводим в эксплуатацию гостиницу под брендом Хилтон. Это 129 номеров дополнительно еще. И как-то здесь тоже сделаем на высшем уровне. Бибылты Анатоли ӕмӕ Владислав Сурков подрядчикӕн бахӕс кодтой, цӕмӕй банымайа ӕппӕт хӕрдзтӕ, фыццаг рады дӕр объекты аргъ, цӕмӕй уый фӕстӕ мауал бахъӕуа ацы фарстмӕ раздӕхын ӕмӕ уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ агурын. Арӕзтады министрады информацимӕ гӕсгӕ зӕронд уазӕгдоны бӕстыхай хъӕуы ахафын. Бӕстыхай пырх ӕрцӕудзӕн ацы азы ноябры мӕймӕ. Развӕлгъау нымадмӕ гӕсгӕ ног уазӕгдоны аргъ уыдзӕн 430 милуан сомы. Уыдонӕй инвестор Бердиаты Вадим ӕрывӕрдзӕн 30 милуан сомы. Уазӕгдон Ирыстоны фӕзуат иумӕйагӕй сисгӕ уыдзӕн 6000 квадратон метры. Тедеты Роза, Коцты Аида, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Владислав Сурков ма фембӕлдысты паддзахадон университеты студенттимӕ. Студенттӕн фадат уыд фарстытӕ сӕм раттынӕн. Уӕрӕсейаг политик ма фӕхуыдтой университеты юбилеймӕ. Президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурков фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй ӕмбӕлы фӕсивӕдимӕ. Всегда считал, что студенты являются самой креативной частью нашей молодежи. Это, наверное, так. И очень приятно, что сегодня мы встретились. Студенттӕ уӕрӕсейаг политикмӕ лӕвӕрдтой фарстытӕ, уыдон дысты хицӕн темӕтыл политикӕйӕ райдайгӕйӕ суанг сӕрмагонд фарстыты онг. С 2013 года вы занимаетесь вопросами взаимоотношений России с Абхазией и Южной Осетией. Какие положительные изменения вы можете сказать с 2013 года по сегодняшний день в нашей республике? И что вам наиболее привлекательное кажется у нас? У нас главная критическая точка была, ну, до того периода – это финансирование, прежде всего инвестиционных программ. Не хочу все это ворошить, очень много, ну, прямо скажем, безобразных примеров распоряжения деньгами Российской Федерации. Дело даже не в том, что денег жалко, хотя, конечно, жалко, когда они пропадают, а дело в том, что жизненно важные объекты для Южной Осетии не строились. Ӕнтыстджын уӕрӕсейаг политикмӕ студенттӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын раргом кӕна йӕ ӕнтысты сусӕгдзинад. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕхи нӕ нымайы ӕнтыстджыныл. Сурковы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕнтыст у ӕххуысгӕнӕн хай. Сӕйрагдӕр у архайын, кусын ӕмӕ фыдӕбон кӕнын. Ну, как успешный человек, можете посоветовать, в чем заключается формула успеха? Знаете, когда человек продвигается куда-то вперед, как ему кажется, то наравне с достижением растут издержки. Поэтому люди, которые добились большого положения, я знаю, не понаслышке, я просто их не очень много знаю. Они накопили столько издержек. Ну, это жизнь. И всегда есть побочный продукт. Куыстӕй сӕрибар рӕстӕджы уӕрӕсейаг политик уарзы искуы бӕласы бын ӕнӕист аразгӕ бандоныл бадын. Уӕрӕсейы президент ӕххуысгӕнӕгимӕ фембӕлды рӕстӕджы студенттӕ раразмӕ кодтой фӕндон, цӕмӕй радон инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцӕуа Крозы хъӕуы фӕсивӕдӕн туристон база саразыны фарст. Будем обсуждать возможности корректировки программы. Я ничего этого, конечно, не могу исключать. Правда, я, как, наверное, Анатольевич тоже поддерживает, мы как сторонники последовательной наработки, надо сначала достроить ваши корпуса. Но в целом нет препятствий к тому, чтобы мы обсудили на комиссии у нас этот вопрос, и мы, конечно, постараемся очень позитивно к этому отнестись. Ацы аз паддзахадон университет нысан кӕны йӕ сарӕзты 100 азы юбилей. Студенттӕ уӕрӕсейаг политикы фӕхуыдтой юбилейон мадзалмӕ. Ну, конечно, если вы хорошо пригласите, вот, объединившись просто рядом, пожалуйста, прием. Мы будем очень рады. Хорошо. Фембӕлды кӕрон Уӕрӕсейы президент ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурков бузныджы ныхӕстӕ загъта студенттӕн ахӕм ӕхцон ныхасы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, райста бирӕ ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Паддзахады сӕргълӕууӕджы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд 2015-2017 азты инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстыты фӕдыл. Фембӕлды хайад райста социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травин. Дзырд цыд арӕзтадон объекттӕ кӕронмӕ бакӕныны фӕдыл ӕмӕ ма раздӕры фембӕлдтыты рӕстӕджы цы хӕслӕвӕрдтӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдоныл. Цалдӕр объекты лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕндӕр подрядон организацитӕн, кӕцытӕ сӕхи хорз равдыстой раздӕры арӕзтады рӕстӕджы. Ног подрядон организациты бахъуыд уый размӕ арӕзтӕдты рӕстӕджы уагъд цы хъӕндзинӕдтӕ ӕрцыдысты, уыдон аиуварс кӕнын. Ахӕм объекттӕм хауынц Хъайтарты уынджы кӕрон ӕмӕ Октябры уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ, Ленингоры поселочы коммуникацион хызӕгты арӕзтад дӕр. Республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ подрядчиктӕ кусынц хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын ӕмӕ объекттӕ афоныл эксплуатацимӕ раттыныл. Уӕрӕсейы боны цытӕн Уӕрӕсейы минӕварады арӕзт ӕрцыд химӕрайст. Уым хайад райста президент Бибылты Анатолий дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Уӕрӕсейы боны цытӕн нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕварады арӕзт ӕрцыд цытджын химӕрайст. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ ныр дӕр минӕварады уазджытӕ уыдысты нӕ республикӕйы президент, политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Уазджытӕй алкӕцыдӕр архайы Уӕрӕсейы Федерациимӕ хӕларадон ӕмӕ партнерон ахастытӕ сфидар кӕныныл. Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Гарджиаты Эльбрус банысан кодта, ацы бӕрӕгбонӕн уӕлдай нысаниуӕг кӕй ис, уый. Сегодня Россия созидает, строит свое будущее в полном соответствии с гармонией, общими гуманистическими, человеческими принципами, ценностями, из которых главное это свобода в политике, в экономике, уважение прав человека, с большим акцентом на создание достойных условий жизни для своих граждан. Особо хочу отметить, что мы проводим независимую внешнюю и внутреннюю политику. И главное, в чем мы здесь руководствуемся, это наши национальные интересы. Дорогие друзья, Россия и Южная Осетия связаны неразрывными, крепкими, дружескими вузами, максимально интегрируются, и процесс этот идет только по нарастающей. В Москве хорошо знают, что на наших южных рубежах наш верный союзник, стратегический партнер Республика Южная Осетия. Это вы, этот Цхинвал. За все это вам низкий поклон. Сердечно вас приветствую и поздравляю с нашим, я не ошибусь, общим праздником Днем России. Ирыстоны адӕмы номӕй паддзахад Аланийы президент Бибылты Анатоли раарфӕ кодта канд Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ республикӕйы адӕмӕн сӕ фылдӕр сты Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ. Я от всего сердца хочу поздравить всех нас с праздником, который гордо мы произносим Днем России. Южная Осетия, Южная Осетия, День России является государственным праздником. И это правильно. Правильно, потому в первую очередь, что подавляющее большинство населения Южной Осетии являются гражданами Российской Федерации. Мы по праву можем гордиться тем, что являемся частью одной большой семьи, хотя и являемся независимым государством. Мы никогда не забудем, что именно Россия спасла народ Южной Осетии от уничтожения. Именно Россия сегодня все делает для того, чтобы восстановить разрушенное народное хозяйство. Именно Россия делает сегодня все для того, чтобы у нас было экономическое развитие. Именно Россия сегодня способствует нашему развитию во внешнеполитической деятельности. И именно Россия на сегодняшний день обязана тем, что мы, наши дети, живут спокойно, не вздрагивают от взрывов снарядов, не боимся выпускать их на улицы. И сегодня Российская Федерация проявляется стратегическим партнером Республики Южная Осетия, самым главным и единственным, хочу подчеркнуть, и является гарантом безопасности республики наших граждан. Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Къарджиаты Эльбрусӕн нӕ республикӕйы йӕ мисси кӕронмӕ бахӕццӕ. Уымӕ гӕсгӕ йын президент Бибылты Анатоли стыр аргъ скодта йӕ куыстӕн. Выражаем глубокую признательность руководству Российской Федерации, народу Российской Федерации. Не могу не отметить полную самоотдачу в работе с нами, как представитель Российской Федерации Эльбруса Каниковича. Человек, который полностью себя посвятил тому, чтобы взаимодействие между Российской Федерацией, Республикой Южная Осетия абсолютно на всех уровнях, чтобы оно шло, чтобы оно двигалось. И не отметить работу посла Российской Федерации в Республике Южная Осетия мы не могли. За активную работу по развитию сотрудничества между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией и вклад в двустороннее взаимодействие по продвижению интеграционных процессов наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Каргиева Эльбруса Каникоевича. Дорогие друзья, поскольку я являюсь кавалером Ордена Дружбы Российской Федерации и Ордена Дружбы Республики Южная Осетия, не остается ничего иного, кроме как сказать: служу делу укрепления дружбы между народами Российской Федерации и Южной Осетии. Тедеты Роза, Къоцаты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Абон президент Бибылты Анатолий Цхинвалы администрацийӕн базонгӕ кодта сӕ ног сӕргълӕууӕг Коцты Аланы. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй хъӕудзӕн бирӕ кусын ӕмӕ сын сӕ разы ӕрӕвӕрдта фыццаг хӕстӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ горӕты администрацийы ног сӕргълӕууӕгӕй нысангонд ӕрцыд Коцты Алан. Коллективимӕ базонгӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Горӕты сӕргълӕууӕгӕй бауромон Косты Алан Грийы фырты. Йӕ фыдӕн Ирыстоны чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг нӕй. Кӕсы уыдис стыр спортсмен, кӕсы Ирыстоны гадзрахатӕй куы разылдысты нӕ сыхӕгтӕ, уӕд фӕтчаг чи слӕууыди мигӕнӕнимӕ знаджы ныхмӕ уыдонӕй сӕ иу ӕмӕ сӕ сӕйрагдӕр, сӕ сӕйрагдӕртӕй сӕ иу уыдис Гри. Йӕ фырт йӕ фыдӕй дард нашидис фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы мидӕг. Ӕмӕ чидӕриддӕр тохтӕ уыдис, чидӕриддӕр хӕсты хабар уыдис, Алан йӕхӕдӕг дӕр уыдис. Йӕ рӕстӕджы йӕ фыды фарсмӕ, йӕ фыды цур, стӕй иннӕ змӕстыты, иннӕ ӕфхӕрджинӕдты, ирон адӕмы ӕфхӕрджинӕдты уже уыдис йӕхӕдӕг къорды, командиротӕй дӕр уыдис. Уый фӕстӕ слӕууыди ГАИ хистӕрӕй, иуылдӕр ӕй хъуыды кӕнӕм, йӕ куысты рӕстӕджы ГАИ-йы куы куыста, уый рӕстӕджы. Фӕткдӕр фӕзынди горӕты ГАИ-йӕн йӕ агъуыст дӕр ссыдис арӕзт, ӕмӕ афтӕ ничи зыдта, ома мӕнӕ ГАИ ӕвзӕр кусы, кӕнӕ сӕ хӕстӕ не ххӕст кӕнынц. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, горӕты администрацийы куыст паддзахадӕн у ахсджиаг. Ардӕм алыхуызон проблемӕты фӕдыл ӕрбацӕуы бирӕ адӕм. Саскъуыддзаг кӕнынӕн хъӕуы бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг. Уымӕ гӕсгӕ администрацийы сӕргълӕууӕг хъуамӕ хӕсса егъау бӕрндзинад ӕмӕ цӕттӕ уа куыст ӕппӕт гуырахстӕй ӕххӕст кӕнынмӕ. Президент Бибылты Анатоли горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ радта, ӕвзӕрстыты агъоммӕ компанийы рӕстӕджы йӕм цы фӕдзӕхстытӕ лӕвӕрдтой, уыдон. Уыдон се ппӕт дӕр хауынц горӕты администрацимӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг кӕнын. Ӕвзӕрстытӕ куы цыдис, уӕд иуылдӕр зонут, мах ӕмбырд кодтам нӕ хъазты. Ома, сывӕфӕнды саразын, чидӕр йӕхи сӕрды кой кодта, чидӕр йӕ хӕдзары кой кодта, чидӕр рынчынзинад, чидӕр рынчын у, ӕмӕ баххуыс кӕныны тыххӕй. Ӕмӕ хадон иуылдӕр сты горӕты адӕм сӕлты хсӕнч хӕдон проблемӕтӕ. Ӕз афтӕ нӕ зурын, мӕнӕ адон радджынӕн ерын Алангрийы фыртмӕ ӕмӕ сӕ ферох кӕнджынӕн ӕз мӕхуыдтӕг. Нӕ, иумӕ сыл архайджыстӕм, иумӕ тох кӕнджыстӕм, сӕмӕ чидӕриддӕр фарстатӕ сӕвӕрдтой адӕм, хӕудон скъуыдджаг ӕрсӕуы. Ӕлборты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта администрацийы коллективӕн сӕ иумиаг фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй, ног къухдариуӕггӕнӕгӕн та ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ куысты. Куыд горӕты сӕйраг афтӕ бузныг зӕгъын, иттӕг хорз кандидатурӕ равзӕрстат горӕты сӕргълӕууӕгӕн Алан Грийы фырт. Сӕрӕнбонты Ирыстоны хъӕбул у, йӕ фыд дӕр, йӕхӕдӕг дӕр дукадзырд кӕны, что дӕр куысты дӕр, хӕсты дӕр, адӕймагдзинадӕй дӕр у алыхуызы дӕр дӕстон. Сӕрӕнбон бирӕ. Дуккагӕй мӕ фӕнды мӕ зынаргъ коллектив, мӕ зынаргъ тыххӕй хонын, мӕ спораз уимӕ фӕкуыстон. Мӕн уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Стыр бузныг уын, чидӕриддӕр. Дӕриддӕр нын бантысти споразы мидӕг уыдон иуылдӕр усы ӕнтыстытӕ сты, мӕнӕ не комкоммӕ журналы фӕрсы. Чидӕриддӕр фӕрӕдыдыстӕм, чидӕриддӕр раскъахсӕфтӕ нӕ уыдон та иуылдӕр мӕн тыххӕй уыдысты. Мӕ зонут, смох фӕрсы Алан Грийы фырт дӕр. Горӕт ноджы фӕразмӕ кӕнджини, фӕуӕлдӕр кӕнджини, фӕрӕсугъддӕр кӕнджини. Уверен дӕн, что дарддӕр дӕр я бозумна уже время кусады бомборджин, что коллектив работоспособный, замечательный, мӕнӕ куыд стыр семӕ афтӕ. Башарам иуылдӕр. Коллективы раз раныхас кодта Коцты Алан дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмбары, цы стыр бӕрндзинад ӕрӕнцой кӕндзӕн йӕ уӕхсчытыл ӕмӕ ӕппӕт дӕр сараздзӕн, цӕмӕй йӕ куыст ӕххӕст кӕна цӕсгомджынӕй. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Анатолий Ильич Смохӕн. Ахӕм стыр ахсджиаг бынат мӕ кӕс представлять кодта. Ӕвӕццӕгӕн, штангист нӕ адтӕн ма алкӕмӕй уӕззаудӕр Ирыстоны уӕхтӕтӕ ссыди. Стыр уӕз ӕз иунӕгӕй ӕвӕццӕгӕн зынтӕ фӕраздӕн, ӕрмӕстдӕр кӕд коллективмӕ фарсмӕ балӕуа. Мӕм афтӕ кӕсы, кӕрӕдзи кӕй бамбалдзыстӕм, Анатолий Ильич йӕ предвыборный кампанийӕ цы нысӕнттӕ сӕвӕрдта ирон адӕмӕн, ирон адӕмы хсӕн. Мӕхицӕй та зӕгъӕн сы тыхтӕ мӕ мысы фадата Ирыстон адӕмы хорз сӕрджын куыд ӕмбӕлы рӕзинадӕй афтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ Коцты Аланимӕ бацыдысты администрацийы сӕргълӕууӕджы кабинетмӕ, цыран уый нырӕй фӕстӕмӕ ӕххӕст кӕндзӕн йӕ куыст. Чиркъоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий Ленингоры районы администрацийы кусджытӕн та базонгӕ кодта сӕ ног сӕргълӕууӕг Хацырты Филиппы. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй районы цы бирӕ проблемӕтӕ ӕрӕмбырд, уыдоныл хъӕуы ӕвӕстиатӕй кусын. Ленингоры районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Хацырты Филиппы коллективӕн базонгӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Хацырты Филипп у ацы комбӕстаг, райгуырд Цъинагары хъӕуы, астӕуккаг скъола дӕр каст фӕцис йӕ райгуырӕн хъӕуы. Уый фӕстӕ та каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институты историон факультет. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы район вазыгджын кӕй у, уымӕ гӕсгӕ куыст ӕрбӕстон кӕныныл бахъӕудзӕн дзӕвгар тых бахардз кӕнын. Президент Ленингоры районы сӕргълӕууӕгӕй цӕуы Хацырты Филипп. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ ам кӕмӕн у, ахӕм адӕймаг. Филиппы мах иуылдӕр зонӕм куыд ахуыр адӕймаг, грамотный адӕймаг, кӕсы уарзы йӕ адӕмы, кӕсы лӕггад кӕны йӕ адӕмӕн, кӕсы адӕмӕн йӕ сӕртӕ дӕтта, кӕсы адӕмы тыхсы мӕ кӕсы адӕмӕн баххуысгӕнджын, кӕсы адӕмы цӕрӕджы. Хацырты Филипп дӕр ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, нӕ фӕмӕнг кӕндзӕн, цы ӕууӕнк ыл бафтыдтой, уый. Зӕгъын мӕ фӕнды бузныджы ныхас Анатолий Дадрисыл ӕууӕнкы тыххӕй, мӕныл баууӕндыны тыххӕй. Ныр ныхасаг нӕ чи зоны бирӕ, мӕ ныхас дӕр кӕндзыстӕ, фӕлӕ мӕнӕ фӕзӕгъынц, бирӕ ныхасӕй дам ӕмбӕлон архайд хуыздӕр у. Ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, ӕмӕ кӕй архайдзыстӕм, кӕй бакусдзыстӕм иумӕ, кӕрӕдзи бамбаргӕ. Ленингоры поселочы кусынц зӕххыбынты коммуникациты ивыныл. Районы арӕзт цӕуы цалдӕр социалон нысаниуӕджы объекты. Бибылты Анатолийы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ конд фӕуой ацы аз. Президент ма ӕрдзырдта районы цы проблемӕтӕ ис, уыдоны фӕдыл дӕр. Ӕмбарӕм ӕмӕ Джиздунайы адӕм ам хицауады кусджытӕй дӕр, Ленингоры районы хицауады кусджытӕй кӕсӕт ӕмӕ стӕй исынч, Гуырдзыстоны дӕр кӕсӕт ӕмӕ стӕй исынч. Ам дӕр фӕнды мӕ зӕгъын, хъӕумӕ скӕнын хъӕуы кӕрон. Кӕнӕ мах ӕмбарӕм ӕмӕ сӕрӕм Республикӕ Хуссар Ирыстоны, кӕнӕ та уым афтӕ саразӕм, ӕмӕ кӕй кӕм фӕнды, алкӕмӕн дӕр йӕ сӕрд у йӕхи. Кӕй кӕм фӕнды, уым хъуамӕ сӕрӕм. Фӕлӕ кӕд сӕрӕм Хуссар Ирыстоны, уӕд кӕм ӕмбарӕм, Хуссар Ирыстоны ис закъӕттӕ, кӕсы закъӕттӕ хъӕуы хӕс кӕнын, кӕсы закъӕттӕм гӕсгӕ хъӕуы сӕрын. Районы ахуырады, культурӕйы ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады хайадты президент Бибылты Анатоли ӕрдомдта, цӕмӕй фӕтк ӕрӕвӕрой сӕ дӕлбаруӕвӕг ведомствӕты. Гуырдзыстонӕй сӕм кусынмӕ, кӕд кусынмӕ сӕм чи Гуырдзыстонӕй, уӕд сӕ ӕвӕццӕгӕн ничи хъыгдары, афтӕ нӕ? Ӕмӕ сӕ кӕд ничи хъыгдары, ӕмӕ сӕ ном исхӕзӕрттӕ, уӕд табуафси, ӕрсӕрут. Алчидӕр, алы уавӕртӕ дӕр уын ис, алы уавӕртӕ дӕр уын сараздзыстӕм, ӕмӕ ам бынаты сӕрут. Ӕз журын алкӕмӕн дӕр, фӕнды сельсовет уӕд, фӕнды ахуыргӕнӕг уӕд, фӕнды дохтыр уӕд, чи фӕндыр ма. Кӕд сӕрут Ирыстоны, уӕд сӕрут. Махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ не скъолатӕм райсомы Хъошоймӕ изӕры кӕдӕмдӕр рашуй, уый мӕнӕн, куыд президент, афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы. Ӕз алы хатт дӕр зонын мӕ ныхас комкоммӕ, ӕмӕ уыцы комкоммӕ ныхасы хъуамӕ хӕрз адӕм уый ма агурой ӕмӕ нӕ мӕнӕ тыхсын кӕны, кӕнӕ чидӕр условиты вӕры. Нӕ, ӕри ма кӕд кусӕм ӕмӕ кӕд сӕрӕм нӕ Ирыстоны, уӕд чи сӕрӕм. Республикӕйы президент сӕрмагондӕй ӕрдзырдта ахуырады къабазы фӕдыл. Бибылты Анатоли куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахуырады министрады раз ӕвӕрд ӕрцыд ахӕм хӕс, цӕмӕй Ленингоры гуырдзиаг скъола раконд ӕрцӕуа республикӕйы иумиаг ахуырадон системӕмӕ. Ирыстоны уӕд хъуамӕ уа общеобразовательный программа. Ӕз гуырдзиаг ӕвзагы ныхмӕ нӕ дӕн. Табуафси, ахуыр кӕнут гуырдзиаг ӕвзаг, ахуыр кӕнут алчидӕр, фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ сомбон уӕлдӕр ахуырадмӕ ацӕуой кӕдӕмдӕр нӕ, фӕлӕ Ирыстонмӕ. Нӕ университетмӕ, кӕнӕ та Уӕрӕсе уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонтӕм. Это задача, которую я ставлю и поставил перед министром, Министерством образования. Продумайте этот вопрос, я вас прошу, и вас прошу, и Филипп Шотаевич, вас прошу изучить эту ситуацию, проговорить с Министерством образования. Это должно быть абсолютно безболезненно, это должно быть абсолютно понятно людям, это должно быть понятно всем. И не должно быть такого ажиотажа, что вот запрещается что-то. Никто ничего не запрещает. Абсолютно. Никто ничего не запрещает. Президентмӕ лӕвӕрд ӕрцыд фарст районмӕ куыстмӕ ӕрхонгӕ специалистты цӕрӕнуӕттӕ ифтонг кӕныны фӕдыл. Эта комиссия определяет конкретно те дома, как коммунальные дома, где не проживают люди в течение 5, 6, 7, 8 и больше годов. Сделайте им уведомление всем. Живут они в Тбилиси, в Гори, в Цхинвале, либо в Владикавказе, без разницы. Сделайте им уведомление. Если на эти уведомления они не ответили, то судебным решением через суд принимайте решение, то есть иск будет писать, я так понимаю, администрация Ленингорского района. И эти дома верните государству и, пожалуйста, раздавайте тем людям, которые нуждаются в жилье. Мы не будем ждать этих людей, когда они к нам приедут через 150 лет. Простое решение вопроса. Жесткое, да, но правильное. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахатыд ӕппӕт къухдариуӕггӕнджытӕм дӕр, цӕмӕй кусой куыд иу командӕ, афтӕ, ӕрмӕстдӕр ахӕм ӕгъдауӕй ис размӕ къахдзӕфтӕ кӕнын. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Республикӕмӕ цы базайрӕгтӕ ласы, уыдоны акцизон хъалонты тыххӕй дзырд цыд генералон прокуроры координацион советы. Ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Генералон прокуроры сӕргълӕудӕй координацион ӕмбырд уагъд ӕрцыд барадхъахъхъӕнӕг органты сӕргълӕуджытӕн. Дзырд цыд, Хуссар Ирыстонмӕ цы базайрӕгтӕ ласт цӕуынц, уыдоны хъалонты фӕдыл, кӕцыйы ӕфтиӕгтӕ хъуамӕ цӕуа паддзахады къазнамӕ. Генералон прокуратура анализ сарӕзта басгӕрстыты рӕстӕджы. Анализ равдыста, зӕгъгӕ, республикӕмӕ ласт базайрӕгтӕн акцизон хъалонтӕ сты ӕрмӕстдӕр сӕ 5%. Нашей розничной торговли в городе Цхинвале и в районе алкогольная продукция есть во всех магазинах и не в таких количествах, как вы здесь отражаете. Да. То же самое и пиво, и то же самое и табачных изделий. Да. Поэтому нас, если всю вину сейчас свалить на таможенный комитет, то это будет тоже неправильно. Всю вину свалить на налоговую инспекцию тоже, наверное, неправильно. Я думаю, что мы здесь должны совместными усилиями с этими проявлениями. Дзӕгъиаты Уырызмӕг фӕндон бахаста иумиаг мадзӕлттӕ уадзыны фӕдыл, механизмтӕ саразын, кӕцытӕ ахъаз кӕндзысты паддзахадон бюджетмӕ акцизтӕ фидынӕн, цас хъуамӕ уой, уыйас гуырахстӕй. Я предлагаю по этому поводу. Мы уже разговаривали, обсуждали этот вопрос совместно с налоговым органом и с таможенным комитетом. Да, и пришли к выводу, что если мы не будем проводить какие-то рейдовые мероприятия, значит, мы не сможем. Таможенный пост у нас не оборудован достаточно, не оснащен теми средствами, которые можно было, да, проводить досмотры и проверять все товары, которые поступают на территорию Республики Южная Осетия. Поэтому на территории уже здесь имеются и оптовые склады, и розничная торговля осуществляется, и Паддзахадон къазнамӕ акцизон хъалонтӕ фидыны фӕдыл бӕрндзинад чи хӕссы, уыцы органтӕ хъуамӕ ӕмгуыст кӕной. Генералон прокурор фӕндон бахаста, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа къамис, кӕцыйы сконды уыдзысты профилон ведомствӕты минӕвӕрттӕ ӕмӕ уадздзысты рейдтӕ, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной ахӕм амалиуӕггӕнджытӕ, кӕцытӕ хъалон ӕнӕфидгӕйӕ сӕрибарӕй базар кӕнынц алкоголон продукци ӕмӕ тамакойӕ. Акцизные марки, которые заказывают налоговая инспекция и платит большие суммы денег, они остаются в налоговой, то есть их они Никто добровольно не приходит и не заявляет, что вот у меня такое-то количество акцизного товара, и я готов уплатить эти налоги. Да, поэтому нужно, наверное, какие-то более жесткие меры предпринимать, чтобы бюджет пополнялся акцизными сборами. Да, в той мере, в какой мы все это выявили на сегодняшний день. Координацион советы хайадисджытӕ сразы Дзӕгъиаты Уырызмӕджы хъуыдыимӕ, ӕрмӕстдӕр иумиаг архайдтыты фӕрцы гӕнӕн ис хъуыддаг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у республикӕйӕн. Дзӕгъиаты Уырызмӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы информаци фехъусын кӕнын хъӕуы адӕмӕн, цӕмӕй фыццӕгӕм июльмӕ акцизон базайрӕгтӕ чи уӕй кӕны, уыцы амалиуӕггӕнджытӕ сӕ документтӕ ӕркӕной ӕмбӕлон уагмӕ ӕмӕ сӕ алкӕмӕ дӕр уа лицензи. С 1 июля тогда мы создаем мобильные группы для проведения рейдовых мероприятий. Да, и это будет, наверное, более эффективно, когда уже мы будем видеть, что товар уже на прилавке уже реализуется. Там, наверное, уже трудно будет объяснить, что это для личного потребления или там, на какие-то другие мероприятия. То есть там я предлагаю каким образом подходить. Вот контрольно-счетная палата правильно заметили, что очень дешевая алкогольная продукция и не всегда она, наверное, соответствует качеству. Лаборатория у нас есть на территории Республики Южная Осетия, где мы можем проверить, да, качество этой продукции. Поэтому одновременно в ходе выявления подакцизных товаров необходимо будет проводить, наверное, и исследования, лабораторные исследования алкогольной продукции. Если одно и то же наименование в больших количествах где-то присутствует на каких-то складах, значит, мы должны провести исследование этой продукции. Да, и после этого уже у нас масса, наверное, рычагов воздействия на этих предпринимателей. Если алкоголь подорожает на 25 рублей, это, я думаю, что ничего страшного. Да, или те же сигареты подорожают на 3 рубля 60 копеек, тоже ничего страшного. Ӕмбырды кӕрон координацион советы уӕнгтӕ арфӕ ракодтой сӕ коллегӕ Наниты Игорӕн, мидхъуыддӕгты министрӕй йӕ кӕй снысан кодтой, уый тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 13, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 12, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 12, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.